Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah cha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Yala, yala, ya yak pita chibha na de. Yala, ya yak pita chibha. Ka jingïapynibor hapdeng ki Karbi bad ki Pnar ha ka shnong Lapangap, ka shnong kaba don ha khappud jong ka West Jaintia Hills District bad ka jylla Assam, ka la bteng haduh mynta ka sngi ka 27 tarik u Nailur 2023, naduh ka por mynstep. Ka nonglum khubor jong ka Batesi TV kaba la hiar sha kane ka shnong Lapangap, ka la sakhi ïa kane ka jingïakynad hapdeng ki Karbi bad ki Pnar, ha kaba wat ki pulit jong ka jylla Assam bad ka jylla Meghalaya ki la long tang ki nongpeitkai ïa ka jingïapynibor hapdeng kine ki ar jaitbynriew ha khappud. La sakhi ruh ba ki pulit Assam ki la siat da ki tear gas ne ki bom pynsat khmat sha ka liang kaba don ki Pnar ban pynpra ïa u paidbah. Hynrei katba ki pulit ka jylla Assam na Saitsama Outpost ki la hap ban shu synran lang ïa ki paidbah Khasi Pnar ban tem ïa ka jingkylang jong ka ding jingïakhun. Nalor kata la sakhi ruh ba ki Karbi ki la wiang ding ïa ka ïing trep buh kba jong ki Pnar ha ka shnong Lapangap ha kane ka sngi, ha kaba ki pulit Assam kim shym la leh ei ei satia ban khanglad ïa kane ka jingleh dusmon jong ki Karbi. Siat ni kiri suah ni. Awri ko. Phi nangkong nangkong le phi surok dite awri ko tæ pha chna ko surok dite tæ. Ni kam ngi yong kani ka thaw ko ni la pa ka song i wan dem em cha ko ong kure ko se. Tem to i sei thaw yong ki lem chwa tæ. Tæ phi em chwa em chwa i thaw yong thaw le ya na cha wa chite ko tæ. Kang khat wi ko. Tæ kam ka kam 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 tæ ba. Awri, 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 awri ka se. Wa wi u Pnar wa lai chite wa de dat lemop lemiap i ko. Tæ ong ko kamtæ kamtæ ne le ki ei le ite ite ne wat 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 daw pha ko. Bun jingmut bun tin pha i ong to sap to. Tap ro ya klam le dat. Ei jingmut bai ko de ei daw bai ko se. Tæ kamtæ ne le ki ne. Bun jait pyrsi u tu da tu jia ini nong song nong hini. Tæ kam i le phi bi i state city se heli ka tori ka tæ le. Tæ hne phi lai nin tæ yaw lai le lai tæ. Kdong le so bai ki tæ. I tæ lai le ko ko klo lai poi tæ tæ. Ong kim ja ko em ni tæ mi i tu mi hi tæ u ki tæ. Krap dong i di tæ i la yut la so la hem di tæ tæ to. Chi le ngu de. Ki wan de i bun ki se. Tæ mut ki tæ ka thaw ki tæ ka yi ka khut ki ka. Ka tæ ka thaw re bi. Ka nang jrong. Nang jrong. Ka ba to yo tæ mai ka kit in snem le ti ong. Ong ti ong ba. 100, 500, 110, 100 ba yo i ka. Ko ni snem de kam ni le ka pyn awri pyn awra ki ong ki. Phi kam phi ki ntu snem de, phi ki jait Pnar de. Mboi wi bam ja nong ki. Boi syiar ki haw ja na ong ko i. Ym yoh ya a kba a ko na. Tu snem de. Phi Pnar de. Ko hi wa kha, boi syiar ki haw ja. Ong ko i. Da man uwi na nongrep. Mut ha katai ka thaw tæ. Tæ em leh tu sying wa tæ ki khon lai skur ki da ni bha yong tu khon se tu sying. Da man u leh wa chah phut ha kitu ki lok Karbi ni bha ni wa ya khajia ya ka put. Tæ ym tip i haduh wa ki u phut ki u mar rep mar khih yong i ni bha i waroh chirta toh yoh ki tæ thaw sa. U rep u khih i kamwa da Naduh wa kynmaw i ka da mut im chem i ka u lai chapoh Assam ne wa chapoh Meghalaya hi, ki kot ki sla yong i leh. E hali hator leh, waroh naduh ki bei tymmen ki pa tymmen ki yong kitu ki khon. Da man ki ko e pateng ki. Ha hai i leh da em na kam tu da kat da poi 24, 25 snem hangal wa rep se. Tum ju em kam kani ki jingjia. Hynrei man poi kani snem leh. Da yoh hi da ki bor sorkar leh, hanei ki sngi, wei trep yong nga la ar tylli da thang ki. Ki jhur ki tor kiwa thung hitu waroh da pyndep ki. Da daiñ da pam ki, ki khu ki wait ki yong nga la. Da daiñ da pam ki ki mut, da thang lang ki ki tu sa. Tæ da u kuba la, da thwat ko. Da daiñ ko da. Nga kam u nongrep mut, kani mut ei khubor ya khmat i yong phi. Wa kyrpad ya ka sorkar mut chimkhia ki, wa pyrkhat i u nongrep di yow bam im tu snem. Kat kam tæ mut ki khon ki kti ki yong nga ki chike pynlai skur no tu sying na. Tu sying u thung tu chiton da. U tu la da dep u. Ma li yow phi kat tæ em de u ra. Da dep yow li yow wini da dep tu mut em ru lut u tang wini le. Da lai biang hadien mut da lut u. Sui ar dang sa u na. Tæ nga kam nongrep tæ sñiaw man. Chem i jing u kthang tam hei jingim yong nga. Tæ kyrpad ya ka sorkar, lada man ka sorkar wa pait, to pyrkhat kani liang yong i. I kamwa da rep i, da em ka hok yong i, rep i chapoh Assam tæ ko nang jrong. Tæ ka hali ka hator yong i da u kuba da toh wa, da tem yoh de tang pait i yow le. Dep tæ tæ kuba le, kuba tlang wa kuba liur tæ, tæ kuba liur tæ toh da hoi wa tæ yoh hi ro tang li yow le. Dep tæ trep iskum la da dep ki daiñ ki khiaw ki siang ki that ki nep ki em hi tæ la da dep hi trep la dep daiñ da thang ki em ro that em da. Jingthung jingtep ngi em ro hi tæ la dep da lut hi. Tæ mut ma di dang ye ne ka liang sorkar bad ne liang i pa ar liang hi. Ko nang chat tæ kwah i jingsuk hi. Nei pha man lu snem le. Or mo ka jia ka tu em hi ko tangwa em yong u da khor u da kam yong lu snem. Ka por dep tæ em ka jingkhajia po ang chi sngi ar sngi. Tangwa hadien di tæ an da mon. Da ya suk hi. Tæ yong nin snem wa 2023 tæ. Di chitom hoi pyrkhat jingitoh wi. Ka. Kani ka jingjia phi, da jia hi kani ka kam naduh ka, yow sa naduh tu wa man na Khanduli nitai. Ka jingkyntur put, hadien ni tæ da wan kyntur biang ha chnong Lapangap. Tæ hei jooh i por ka jingwan kyntur yong ki, ko nongpong hi di wa lai li pynjulor ki, kitu ki deiñ ki sej ki i thung hi kani ka lum pynthor. Hadien ni tæ, tæ na ka liang ka dorbar chnong la di wan pan se, hap ya mih ha katu ka 24 tarik na August. Tæ naduh katu ka 24 tarik hi da mih kini ki jingjia kini ki kyndong kyndam. Kamwa haduh chi bnai, da tam katu chi bnai wa kini ki nong Karbi ya yang mai ki man la ka miet ka sngi chini. Tæ wa wan ki nongrep, wan lai rep lai riang ki kamtu, wan ki pait kba, pait um kamtu ru kba mo. Tæ pynteng pynsmej ki di wa siat ki di ki matur jri kamjooh di ki ryntei ki khnam. Tæ di wa beh ki ya ki nongchong chnong ki yong i. Tæ da bun la ki nongchong chnong kiwa da mynsaw la ki jingleh ki yong ki man ka sngi. Tæ kamwa chi bnai tam hadien, na ka liang ka dorbar chnong da chim ki ya ka rai wa yoh lehse kamwa jia hita ha Nangjrong. Nane cha neng chita cha kam police Assam mo, da bun ki trep yong ki nongchong chnong ki da chah thang. Chite cha Nangjrong la kiwa rep chite cha Nangjrong da bun kiwa chah thang ki trep. Tæ ka dorbar chnong ong ka dom ban se hap ki nongchong chnong ya lai chitu na ka bynta wow pait yoh lehse heini ha pynthor Lapangap la jia kam ki tæ ki jingjia. Tæ ha ka jinglai luti ki yong i hi, ha pyrdi ka jinglai luti, ka jinglai pait. Dang em ki sying ki da chah pynjulor. Ki sying yong ki nongrep yong i kam ki nongchong chnong kamjooh da ki trep da ya thang ki. Da pynjulor ki la khamtam ya kino kino ki kynja jingrep kiwa em ha ki bri ki lyngkha ki yong i. Tæ nei tæ daw na ka liang yong i kam ki nongchong chnong, nga na ka liang yong nga kam waheh chnong. Katwa ki nongchong chnong kamwa da chi bnai tam katu da chah ki, da thooh ki ya ka da ka jingsuk. Hynrei ka da ka jingsuk hi wym poi ka chino chino la. Tæ neitæ daw na ka liang chong chnong, ki nongchong chnong hi da ya bitar. Tæ wym ban se de ka mong hap hi wow yada na ka bynta ka hok ka nongkynti ka yong i kam u nongchong chnong. Tæ ya kani ka jingrep ka yong i ka u nongchong chnong da rep i ka mong da yoh i ka nongkynti. Katkam wa em hi kani ka chnong da ki 3,400 tylli ki snem. Wym pu em hi jooh jia kani ka jingjia mynno mynno la. Hynrei dang hani ka hadang ha uni u snem da pynchang pyrchang ki ka mong na ki nong Karbi wow kyntur ya uta u pud u sam. Tæ hei jooh i por na wa mynchwa kini ki Karbi katæ ka chnong Tahpat dang em ka hapoh ka chnong Lapangap. Hynrei na ki daw kiwa em kata ka jingyasñiawthooh, ka jingyapher jaitbru. Tæ na ka chnong Lapangap da pynmih ki ya ki wow chong ki cha katai ka lum chitai, wow khut ka lum Tahpat mo. Tæ hadien neitæ katai ka lum hitai la dang e sñiawbha ki da ka dorbar chnong Lapangap hi. Katwa hadien neitæ manda heh da san, da pyrchang ki ka mong dang neh dang sah ki la mynchwa hapoh u pud u sam yong ka Elaka Shilliang Myntang. Tæ hadooh katni hi dang neh ko hapoh yong ka Elaka Shilliang Myntang hi, hynrei na ka daw kawa ki kam ki jaitbru hitei kiwa sah hitei, wym kwah ki ya emlang, ya em ryngkat lang wa ka jaitbru ka yong i, ka kam ki Khasi Pnar. Neitæ daw da ya chondur lane hei jooh jooh ha kiwi tawan ki liang hei jingyatoh wa ka Assam. Ki da chim bait ki ya ki ya waroh kiwa na ka Karbi Assam neitæ. Tæ nga na ka liang yong nga kam waheh chnong leh ha kani ka por, katwa ha kini ki khyllipmat, na ka jingbitar yong paidbah nongchong chnong, na kata ka daw nga leh na ka liang yong nga, ye ru khang lane u teh lakam ya u paid nongchong chnong. Tæ neitæ daw man ko da ka jingsñiawsih ha i kam ki nongchong chnong hi katkam wa man katni. Tæ kawi kawa kwah u ong leh, na ka liang yong nga kam waheh chnong, wa ki paid nongchong chnong hi waroh, wa sñiaw kyrpad i ya ka sorkar, wa ka sorkar wow sñiawbha ko chim ya ki bor kiwa halor. Khnang wa na ka liang yong i kam ki nongchong chnong yow yoh ah suk ah saiñ ya uni u kba wa em ha kani ka pynthor yong i heini.